croeso nôl i chi. Nawr, dros yr wythnosau nesaf, bydd miloedd o blant Cymru yn gadael y nyth am y tro cyntaf. Pyn o bod nhw'n blant sy'n mynd i'r coleg, neu jyst i fyw ar ben 'u hunain, mae'n gallu bod yn gyfnod anodd iawn i nifer o deuluoedd. Felly, yma i drafod mwy, mae Gweno Dafydd. Chi wedi bod yn gweithio nawr fel anogwr, life coach, yn dyfennu ddiweddar. Wel, dim jyst yn ddiweddar, fi wedi bod yn gwneud ers o leia 12 mlynedd. Jyst i fod yn berffaith glir beth yw e, dyma yw normalrwydd beth bynnag yw hynna, ac wedyn mae cwnselydd yn mynd â pobl fyny at normalrwydd. Dwi'n cymeryd pobl o fanna i fyny, sef dwi'n i datblygu nhw i'w potensial llawn nhw. Mae tyfa bach yn wahanol i mentor. Mentor i chi'n cyfeirio pobl i wahanol gyfeiriadau. Dwi ddim yn gwneud hynna. So, Oce, diddorol iawn. Ond heddiw wrth gwrs ni'n sôn am pobl yn gadael y nyth. Pobl gallen ni ddim dopi gyda hynny. Wel, mae bywyd yn llawn o croesawu a ffarwelio. Ac mae hwn yn gyfnod sydd yn gyfnod o ffarwelio hapus mewn gwirionedd, ond mae yna rei elfennau ddigon tebyg i pan i chi'n galaru. Ac so mae yna lot o wahanol deimladau cymysg iawn ynglyn â gwrthod credu bod y fath beth wedi digwydd, falle bod chi'n teimlo'n grac, falle bod chi yn trio bargeinio, falle bod chi yn meddwl, chi'n teimlo'n i ddiflas ac yn ddigalon, ond wedyn chi'n dod i'r ddealltwriaeth bod hwn yn rhan naturiol o fywyd a mae nhw yn gorfod gadael y nyth. Un yn gobeithio fel rhiant, yn swydd ni yw i roed gwreiddiau ag adenydd i'n plant ni, a maen nhw nawr yn dechrau fflapo'r adenydd na, mae'n tro cyntaf go iawn. Felly mae angen edrych arno fe fel rhan o broses bywyd, ond rhan allwn ni wneud y gorau ohono fe. Ond, nawr te, yn y cyfnod diweddar yma, mae lot o bobl wedi bod gyda'n gilydd am gyfnod hir iawn heb bod ar wahân lot. A fydd y cyfnod nawr o wahanu yn fwy o beth nag oedd e o blaen? Dwi'n meddwl bydd e, a mae yna ddwy ochr o hyn i'r person ifanc sy'n mynd i ffwrdd, achos mae yna lot o bobl yn poeni ynglyn â'r peryglon oedd ddim yna ar ffaith bod nhw'n talu'r holl arian yma i gael addysg sydd gan amla ar sgrin o'ch blaenau chi. A mae lot o'r elfennau yma bydde rhywun eisiau cael o fywyd prifysgol dyn nhw ddim ar gael, y cymdeithasu er enghraifft. O safbwynt y rhiant, mae'r holl gyfnod yma wedi bod o dan glo wedi creu tensiynau. So mynd nôl at y 5 lefel yna o alar, mae'r dicter yma, a mae yna lot o blant yn mynd i fod yn nerfus iawn, i'r rhieni nhw'n nerfus iawn, mae yna lot o ffreio yn mynd i ddigwydd. Ac dyna un o'r pethau pwysica dwi'n meddwl ynglyn â y plant yn gadael y nyth yw bod pobl yn cael cegau a jyst derbyn bod y plant yn mynd i fod yn nerfus ac byddai'n neis i gael gadael iddyn nhw hedfan gyda awyrgylch braf, hapus ac jyst rhoi rhyddid yna. Maen nhw'n mynd i fynd i wneud i ffordd rhywbryd, ond dyn nhw. Felly pa fath o gyngor sydd gen ti ar gyfer fel rhieni neu ar pobl ifanc, a ddylse y rhieni fod yn dechrau paratoi nawr te? Wel, fyswn i'n dweud ddylen nhw fod wedi bod yn paratoi cyn hyn, bell cyn hyn. Ac fel anogydd, be fyswn i'n dweud wrthyn nhw, mae yna ofod yn mynd i fod, so mae yna rhaid iddyn nhw ffeindio ffordd o lenwi'r gofod yma. A mae'n bosib bod yna tam y bach o alar yn mynd i fod yn rhan o hwn. So i beidio gwneud pethau enfawr o safbwynt cynlluniau, ond creu cynlluniau bychan. Dwi'n awgrymu sgrifennu rhestr o 10 o bethau sydd ddim yn costio dim byd i wneud, rhestr o 10 o bethau sy'n costio llai na 5 punt i wneud, a rhestr o 10 o bethau o dan 10 punt. Fel bod gennych chi y pethau yna, y canllawiau yna o'ch blaenau chi, reit, dwi'n mynd i roi ringsen i Sian, achos mae hi yn mynd trwy'r un peth. Mae eisiau cefnogaeth, mae eisiau chi lenwi'r gofod yna, bersonol, gyda pethau sy'n mynd i'ch cefnogi chi. Achos mae'ch rôl chi wedi newid hefyd, achos maen nhw'n hedfan i ffwrdd, ac yn aml iawn mae yna lot o bobl, dyn nhw'n cofio beth yw pwrpas i bywydau nhw eu hunain. So mae'r ail ddarganfod pwy i chi yn gallu bod yn rhan o hwn hefyd. So mae yna lot o ddod i nabod pwy i chi unwaith eto. Achos bod rôl... Pam ych chi'n gweud hynna felly? Achos mae hwnna'n diddorol iawn i fi, achos dweud bod y pwrpas bywyd, fel hynny yw, dwi'n fa, mae dyna di'r job pwysica mwyaf gorau yn y byd i gyd, ond wedyn, pan fydd Gito yn gadael yn nyth, wrth gwrs fyddai'n drist, ond wedyn sa'n gweld byddai'n goll erioed, byddai ddim yn diffinio pwy ydw i chwaith. Dyw e ddim, ond mae e i lot o bobl.
a mae'r elfen teuluol yn really cryf iddyn nhw. So wrth gwrs mae falle i genhedlaeth sydd yn iau, maen nhw wedi arfer gyda cael sawl rôl yn eu bywydau. Ond i falle pobl sy'n fwy o blant ac sy'n tym bach yn hynach, falle maen nhw yn fwy ymwybodol o'i rôl nhw fel mam. Ac dwi'n mynd i ystyried dynion, achos wrth reswm mae dynion yn dadau hefyd, ond dwi'n meddwl y fam sy'n cael ei tharo weithiau pan mae'r plentyn. A dych chi ddim yn meddwl bod e'n mynd i ddigwydd, ond mae e yn. Yeah. So dyna'r peth mewn ffordd. Ond wrth gwrs mae plant yn boomerangs yn dyn nhw, mi fydden O'n i'n siarad gyda my chwaer i ddoe, ac oedd hi'n dweud mae hi wedi cael 3 mlynedd ar 10 o blant boomerang. Ac so gwnewch yn fawr o'r cyfle yma, achos fe ddaw nhw nôl. Ie. Good. Fe ddaw nhw nôl. Newn ni adael ar nodyn positif fel. Ddaw nhw A pob lwc i bawb sydd yn gadael yn Ie. Right, Benna, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Nadia, fyddwch chi'n falch o glywed bod ein sesiynau